haina hai tini salo sing haina hai tini sokpaika sini srangsa tini bisingtui kwbangma lukurokni dukhu kosto no sing nokni thani o phungnani bagui kwbangma din sal kolokma romoi no tini ama hai jaga jaga kwbangma chini borok chini tripura sorokni jungjal birman thakya abono nugui belai no chini dukhu nango tai kwbangma sorkar kwbangma chai thangka tai tabuk haino sorkar katal tongo sorkar katal bisingo tabuk sajora tui oma haike naikini khaijak yangai tongo kwbangma tui manthokya kwbangma lama manthokya ama hairok ngai tabuk sung nogui maka tini borokni dukhu kosto no chung sungnai borok bahaike ma tong borokni nukhungo tamni bahaike choloi tong bahaike chalai tonglai nukrok government ni tamni sorkar ni simi tangui ma yangai tong abono chung sungnai tai borok oma haike borokni dukhu busuk jora tui ngui tong chung buni thani sungnai borokni nok nogo chung naina khangke belai uanama singsa tabuk to watui jora phai tongkha nobar kotor phai jora phai tongkha aboni bisingo borokni nok rogo borok oma haike bahaike tongoi tongkha asuk kirima singsa sung tini joto chini channel nai tongnai haike chini oborok chini tv nai tongnai channel rok no ang koijao oborokni dukhu kosto no nahai naidi tai chini government ni sarjok no bo sanamo chungo je borok no phainai bagui koijao oma hai jora rogo oma hai jora rogo borok bahaike tongoi tongkhana norokni phaiji bokni sungnai bono pulyao sungnai sangpulya no sungnamo chungo nini yakung rok maya ama haike tongmani borokni dukhu kosto yakung rok maya aborok bahaike wngkha abo khe ang cycle ni khlainai hai wngkha koi bosor wngkha ang tau cycle ni khlainai onek kosto khe tongoi koi bosor wngkha angkhe abo 15 bosor wngkha ta 15 bosor solai tongkha 15 bosor solai tongkha aboni bisingo tai nogo khoro busuk busa tong sabu tangai tong sinnogo busa tongo hamruk rohka angkhe tai masa bokran aro thangjo wngkha angkhe tai ani poriban solri tongkha ta no yagulo samung rok tangrui nini logi solri tongkha ta okay nung oma haike 15 bosor khlai tongkha kebo sorkar rok ama haike nokni je nokni nokhung kisi kachak nugo bahaike oma haike watui pantui khlai norok thui tongkha busuk kosto bahai abo kaisa pano naikherei sengto jere dingke aron rui tongo kaisa pano sengno sorkar ni simi nok rok da mankha maya khusung kai nung ma haike tak khlai tongmani ama hairokle busuk tamni sanai tamni sanamo chung sorkar rok no borok khairuke ano nok rok ruthung ano saijo rok kaham khe nai ruthung ta acha thik ache kai bumung saikna ragadi ani bumung kha dulomoni deborma para bojaga o para sigon chora kami kami sinmo 1 number ward o amai klai ma tong angkai norok khlai ma khana takhurok bini khuktui bo 15 bosor klai tongkha bisina o haike himimaya tai bini nukni poribar tangai kosto khlai burchuk titi phino tini tangai bono ake choliri tono angkai nok rok krei sorkar ni bo kaisa pin nok krei wati pamdi phakya borok bahaike tongnai abon bagai nong thani koinamo chungo norok naidi tebo phaidi singte sungnai pulyano sungnamo chungo asuk bosor kedungmani yagulo bahaike choloi tonglai kha sab bahaike bo samung rok khai choloi tong bunyari yagulo thango akan choloi tongta an songtaro busamang tongmabo busa buri kaira hoka busa salake bukaram para tongkha ang saijong choliri tongta samung tangai angke jodino samung rok maya kapro bahai rok choloi tong samung rok maya kheba mukitoro kholoi bazar talango hakan choloi tongta angke tak nok ni je nok rok omo haike nokmani omo belai no kekak mukak omo hai rok ke bahaike choloi tongai norok mane sorkar rok nok ke bor phaya da phaya hakan choloi ma ta ki korok khano angke tabuk to wati rok jora abo bahaike tongoi tonglai norok sorkar thani tam sanamo chung ab khairu buru kheba sung mangkha angkai bumung khai tamung kha sukulaki debo ma angkai batarok ke maya norok ke batarok maya da bataw maya angkai nok bukhung sapin maya no bataw maya nok bukhung sapin maya kho maya kho angkai tabuk je jing torot je nokha tabuk to edisio boot chongmari phai tongo ba batai jaknai batai lai tongai tongo angkai sabono norok hamjakai boot rok ma haike rana ni wasu
Sabodo hamjagoi bodona musungui dong. Tabung rajano dani sanai. Rajan busuk da. Eh. Rajan busuknor mara na cha sangba. Rajani busukno rnai. Engkai rajano rok hamjago. Engkai tak hai nanano bo swngnai bini bagai bahai nana nang khai batarok tamanka. Ang bata maya iko samu tang maya ke ba bater bogo iko ke khajai jokota. Bato mai tabu koi bosorok ni busuk bosor boyas kana. Amle ang as sai malia. An ta bosota. Omo khai ni busal da. Besamaan bebang bersama Omo orang. kini na hamje. Engkai ni busarok sa tor toma kena taksa jotni batarok maya. Maya. Bata maya washa ono pono mamane tang khare kibir ka. Hingga kong tamu samu kami maya hingga ba bater bogo isa jong zakata. Engkai sorkarong simi sorkarong thani nok rok maya. Maya. Nok gerei. Kiri ko anu kita nawa no nu kita bago berer ritongani. Engkai Tahu no wate pagi kesukaan ya. Pan bukere ke tangu me ke rang bukere ke buru mana ba. Ya hakin tong za kata tang manjila. Bono bata rob go. Kisah di ma buru ya ke ba tang khanya. Ya bu nang zol go ta sa ma sa ji nai. Rusur ya bo ni ma tong. nok si maya engkai ba kono ବ୍ୟବস্থা gerei. Gerei ke ba zol ya di ba. Kin ma tok ta ko hi tang khanya. Tak lai bu bata ko no ni ma busi boy tak. Boy thang này rong thang mai rong bata ma ble. Ase maya phu. Gama tam khan boy khai ma kri ke ba. Engkai ration rok ke boptei ration rok ni nok ni ration ke apple da bipel da boptei. Ani bepel. Bip nong ke bipel no. Bebang bepel ma. Engkai tai nok ni tei rok subida bahai nok rok to gerei. Iko ti bu i kwa na ri kwa khoi nang te ta bu. Hasam kusuma koi. Engkai tabuk taran mung khai tam kha. An mung de so na mala. Rugi no te chugro di hasam kusuma ti khogo. Haban phaise. Engkai nok rok to tabu norok bahai ke wansuk tong wati rok no borok phakyang ke om hai nok rok no tongnani kirima sisa bahai ke tonglai ne wansu. Ken ma tong to kiri koro khano. Ka chang sila kiri ma kha ko me phat ma jeni nan bogla sai ma kharo. Em nin kiri nai. Ka nok ro tang nai bo. Ki se ma se thela ri ki se phakyen kala nya ja. Amun ma sao. Amun no joto no Amo tam kami hinja kamo. Sikon chora जों नुगै मानखा ताखौ रताय बुकुरक सिनि तिरपा हाव तंनाय सिनि बुकुं बारा ताहेके सिनि तिरपा सरक चिकन छरा कामिओ एक नम्बर वार्ड ना एक नम्बर वार्ड हम हाइके क्लाइजाक जे नगो तिनजना न बरक बाता बा माया बा हम हाइके याक माया क्लाइए खरकसा तांनाय नो ताइ तिरकनि बागै सुबिदा करै बंनि खुकि नरक रायमान खाना ताइ हम हाइके बेरा किछि फाइदि क्यामेरामैन आं कयनाय चिनि yang tur खाइ बंनि नगरक बाहाय हम हाइके नायनाय दि जों नुक बरक कष्ट कोनो थुनानि जानानै कोनो बेबस्था करै बेलायनो जंजाल बरनि दुखु कष्ट थागिया बरक साना बरकनि खोकटिंके बरकनि साना मुचुमाके बुट बाछरना मुचुंगि हानै साइतों तामनिके गोबांमा सरकार फाइबो गोबांमा हापां फाइबो हम हाइके बरक नायकिनि खाइजा गियानि खनाय दं आसुक बरचुक रागै थांगा बंनि बयस पयनो बरक साइमि आंनि थाखा बरचुक नरक नुइ मानखाना मांगप्लि माहाय मांगप्लि रक किरिमा सिंसा ताबुक जदि नबर कतर फाइका वाति कतर फाइका आंगे बरक बजागा भाइके तंनाय बरक सामुं मायाके बजानानि कष्ट बाहाय खनाका ताइ तिरक मान थगियानि खनाका आबोनि बागै हापां बा माहायके तै तंनाय बा नायकिनि खाइ तंनाय गोबांमा चिनि पारानि एमएलए रकनो abono sanamo chungo norok dati chini message nam chini channel bising tei norok ma khangkai nai khangkai no khangkai borok ni thani o phai chuba phani bagai chini srang satini bisni koijao borok ni nokhung rok borok ni jengjal paileya tai kwbangma borok sao borok 15 বছর romoi klaima tongo borok ni birman थानानि कष्ट अम हाइके नुगै दङ आंखाय आबोनि बागै नरक खयनामो संगो चिनि त्रिपासा रकनो बा चिनि हापां रकनो नरक दाति खाय बा चिनि चेनेल नाय दं खांखाय नरक अम हाय रकनो सुबानानि तियार खाय दिने आं अमनो सानामो संगो फाइदिंगे आसनो थों जतननो हामबाय मानसि दको बमा नानासि ono mai Simple joto lokorok noknai deksa hindi ke aste ki hindi tai funuta mane mo hake soli tong ko bunyo hata
Terus